Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wyciągnąć zdjęcia z ukrytego albumu w telefonie Realme 14T. Na początku przechodzimy do zdjęć, a następnie do prywatnego albumu. Następnie przytrzymujemy sobie elementy, które chcemy odblokować, czyli wyjąć z ukrytego albumu i wybieramy odblokuj na środku na dole ekranu. I wtedy to zdjęcie czy film trafia z powrotem do naszych zdjęć. Warto pamiętać, że to zdjęcie też ma swoją własną datę wykonania, więc wraca ono z powrotem do linii czasu, tam gdzie powinno się znajdować, a nie ląduje w najnowszych zdjęciach. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam, cześć!